Deoc'h an anvioù 'm eus ket klasket ivez. Aze em eus savet pezhioù c'hoari evit ar vugale e-pad ur pennad, a oa e galleg dreist-holl, da c'hoari er skolioù. Peogwir penaos plijet on bet atav hag dre-se em eus graet ar vicher-se e penn-kentañ ivez, bezañ skolaer, bezañ gant ar vugale hag ar pezh a ran atav er skolioù lavaret a rin deoc'h un tammig diwezhatoc'h. N'oc'h ket inouet c'hoazh, n'oc'h ket kousket, mat eo. Bon, mat eo. Ok, ben setu penaos da c'houde-se 'm eus bet tro petra 'm eus gwelet e oa edor o klask penaos tud evit ober ur pezh-c'hoari mut digomz e Sant-Brieg gant ur strollad anvet petra Fiat Lux. Neuze Fiat Lux Keñver ar gouloù evel-just. Hag ar pezh a oa sebezus ne oa ket na galleg na brezhoneg e oa a-wechoù musu-musu pe grozmolennoù pe kanaouennoù, met ne oa ket komzoù. Hag ar pezh-se hon eus c'hoariet e petra e festival Avignon hag aze e-barzh porzh ur skol e oa er-maez. Setu c'hoariet hon eus pan-deiz 'pad tost ur miz pa 'nefe daou zervezh abalamour d'an avel foll a yoa hein, hag tud eus a bep lec'h a zeu da Avignon, ha lod justamant a oa o klask pechoù hep komzoù hag o deus gwelet an dra-se hag a lavare ben du-mañ er vro e-lec'h m'emaon o labourat dindan minister an traoù en diavaez, les affaires étrangères, ben setu e vo digemeret mat ar strollad-se. Hag e-mod-se em eus kroget da da c'hoari ur pezh-c'hoari a oa Garçon Inquire, anv ar pezh-c'hoari, hag e broioù zo eo deuet da vezañ Garçon ur banne te. Peogwir 'barzh broioù an Islam ha traoù e-se e veze gwelet mat, gwelet fall penaos ober anv eus an alkool. Setu bon a bep seurt. Hag me soñj din eus er pezh-se em eus troet e-pad 12 vloaz marteze. Gant ar pezh-se kichen-man, traoù all a oa kichen met dreist-holl ar pezh-se en deus lakaet ac'hanon d'ober tro ar bed, ur chañs vras eo bet evidon. Hag penaos Da skouer hon eus tremenet daou viz hanter en Aostrali, setu, ha ret eo c'hoari seizh gwech ar sizhun, setu ur wech bemdez. A-benn ar fin hon oa divizet c'hoari div wech da Sadorn evit kaout ar sul dieub ivez evit mont d'an Auvergne. Enfin, da ret oa c'hoant. Hag penaos neuze bet omp bet 'pad michoù e petra Amerik an Traoñ, Amerik ar C'hreiz. Soñj em eus er Guatemala ivez em eus c'hoariet un hanter gwech. En em c'hloazet on e-pad an abadenn. Setu kroget ar pezh-c'hoari, a ya leun a dud o tont da welet ar pezh-c'hoari. Hag un daol vras a zo marteze eizh metr hirder hag petra gant treid e alu. Setu bale a reomp, lammat a reomp, klask a reomp leun a draoù. Setu 'benn ar fin eo aet va fenn a-benn d'un troad hag eo bet digoret mat. Ni oa c'hoari gant rotoù gwenn hag setu e tiwade warnon hag ar re all zo deuet e va c'hichen hag petra unan eus ar gomedianed a zo ivez rener penaos ar strollad a zo aet war-raok hag en deus lavaret Y aurait-il un médecin dans la salle? Hag an holl dud evel-just o deus c'hoarzhet. Hag neuze, penaos a-benn ar fin o deus gwelet e oa gwir unan zo deuet da va c'haout hag ez lavaret emañ echu evitañ mont a raio d'an ospital diouzhtu. Hag ur rener a penaos a c'hoariva a oa Ma non, n'eo ket posubl an dra-se, n'ho peus ket tud evit kemer e blas 'vel e football memestra. Setu, bon, benn ar fin eo bet nullet an dervezh-se. A-hend-all, me soñj din em eus c'hoariet tost da 600 gwech ar pezh c'hoari-se. Setu graet hon eus tro ar bed. Hag ar pezh a oa iskis, da skouer hon eus c'hoariet evit ar wech kentañ abaoe 20 vloaz e bro Kambodj, kostez e-lec'h m'edo penaos ar Khmer Rouge a-raok. Hag setu ret e oa chom war war an heñchoù rak minennoù a oa un tammig e pep lec'h. Setu unan a oa o rannvro ac'hanomp kuitez deomp da vont forzh pelec'h. Hag neuze eno e-pad ur sizhun e oa bet tud o netaat ur sinema kozh, e oa atav skritelloù kozh neuze eus Bro-India a oa e oa kozh, e oa poultrenn doare ar spont. Ha neuze pa oa erru poent an abadenn, ar soudarded zo deuet en-dro d'ar sinema kozh peogwir tout ar plasoù a oa bet gwerzhet. Ha neuze tout an dud o doa ar bilhed ganto a zo deuet e-barzh ha tout an dud all a zo deuet, ar soudarded n'int ket bet evit miret outo da zont e-barzh hag e oa marteze 700, 800 den e-barzh stank ha stank penaos la commission de sécurité dije lavaret un dra bennak sur. Hag ar pezh a oa iskis e fin an abadenn neuze e digarez ar pezh benn ar fin a oa kaout un daol Pevar den hag un den, ar penn a zo sellet outo hag o reiñ an urzhioù hag a oa mat penaos da lakaat da darzhañ war an dud, jouelajoù, taolioù a bep seurt. Hag a-benn ar fin, diouzhtu pa oa aet kuit, an holl a rae Forzh petra nemet o labour evel-just. Ha me 'benn ar fin, e fin an abadenn e teuemp a-benn da staliañ ar bufed evit digemer an dud. Neuze an arvesterien, an dud o sellet a veze pedet da zont war al leurenn. Ha neuze e lec'chennoù a-vec'h m'o doa lavaret e c'helle an dud pignat e oant beuzet ganto o klask dalc'her ar paneroù ha tout. Setu an dud az ae kuit gant kement tra e chomemp un tammig glapez aze. Hag e lec'chennoù all, 'vel e Vietnam, e veze div linenn ha pep hini o c'hortoz e dro, o saludiñ, kemer just un tammig tamm ha mont kuit. Setu. Hag petra ar pezh a zo... Hag an den 'neus dispinet e holl arc'hant penaos eus ar greizenn penaos sevenadurel eo evit penaos feurmiñ ur c'harr-nij bihan, lakaet tout ar c'hinkladur e-barzh, an dud e-barzh, ha da goude-se omp bet kuit hag e oa dreist bezañ 'barzh ur c'harr-nij ken bihan hag o touarañ da goude-se petra e Kongo gwechall, neuze petra eo petra République démocratique du Congo, RDC. Setu, ba istorioù e mod-se ez eus kalz traoù skrijus a-walc'h, ha traoù plijus-kenañ ivez, leun a dud hag ganeomp-ni ivez evit an digarez da skouer en Aostralie da zeskiñ ha da wellaat ur saozneg. Desket em eus penaos spagnoleg evit evit gellet bevañ 'pad nebeut michoù ivez bezañ chom bout dirak an dud ivez. Setu digoret eo bet ar spered un tammig en ur vont a-gleiz hag a-zu. Hag un dra, bon, meur a wech on bet ivez en Afrik, n'ouzon ket pet tro hon eus graet eno, Hag pa veze gwelet buhez an dud ivez, pa deuemp amañ, ha pa welemp an dud o klemm evit an dra-mañ-dra, e bon, e oa sebezus quoi. Sebezus pa weler nag a boan a zo gant tud zo evit bevata, n'eo ket, n'eo ket bevañ, met bevata quoi. Ben setu neuze daou-dezhe 'm eus graet pechoù all ganto, met dreist-holl on bet skoet gant penaos berzh ar pezh-c'hoari-se, Garçon Empire, et voilà. Hag hon eus gwelet tud all o c'hoari, a-wechoù e oa iskis a-walc'h. Soñj em eus ur festival e Tunisie, ha e oa ivez Garçon un thé, mar plij, setu. Hag e yoa petra neuze tud eus ar Maghreb, eus pep lec'h o tont, kazetennerien ha tout, ha ni c'hoariet ar pezh-c'hoari neuze, displeget 'm eus deoc'h, pemp den o servijout, ar mestr o lakaat o reiñ an urzhioù hag penaos o skeiñ ganto. Hag e fin an abadenn ez eus deuet ur c'hazetenner hag o lavaret komprenet em eus. C'hwi eo pemp-bro ar Maghreb hag ar mestr a zo Israel. Setu lod a glaske atav kaout petra eo un dra bennak dindan kuzhet ha doa komprenet memestra levezon met diwar an dra-mañ-dra ya c'hwi a oa c'hoant komz diwar Setu 'oa ket politik digarezioù nemet da c'hoarzhin. Setu pelec'h emaon ? Ah bah ya gant neuze Fiat Lux, neuze aze e oa digomz a-walc'h hag an dud a oa souezhet a-walc'h, lod a lavare mais that's mine, that's mine ! Non, non, n'eo ket n'eo ket mimp an dra-se, hein, n'eo ket mimp an dra-se c'hoariva, nemet 'z eus ket komzoù. Setu ma zo ober neuz, ni bevañ a reomp, kanañ a reomp a-wechoù, huchal a bep seurt, met c'hoariva eo. Hag dreist-holl eo penaos traoù resis-kenañ, evel a vez lavaret gag a oa traoù labouret, adlabouret, adlabouret bewech. Goude bezañ c'hoariet 600 gwech e veze pleustret bewech a-raok c'hoazh war traoù zo a oa.